So I think it's a good idea to teach you some phrases like this in Thai language so that you will sound more like a Thai speaker. First one, ไม่เป็นไร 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 means it doesn't matter จริงๆแล้ว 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 means actually รู้ไหม รู้ไหม รู้ means to know รู้ and ไหม is question word so do you know จริงดิ จริงดิ or you can change the ending particle to จริงปะ จริงปะ means really ฮะ อะไรนะ ฮะ อะไรนะ ฮะ what